سيئات أعمالنا. من يهده الله تعالى فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن نبينا محمدا عبده ورسوله، صلى الله تعالى عليه وعلى آله وأصحابه ومن استن بسنته واقتفى أثره إلى يوم الدين، وبعد. فقال الإمام النووي رحمه الله تعالى: الحديث 21. Alhamdulillah, en yetti Allah subhanahu wa ta'ala be foodeeki maako, fooden hannde bo darsere jeeɗiɗaɓre na jeetataɓre kam? Jeetataɓre. Jeenayi. Jeenayi? Jeenayi. Jeetataɓre. Jeetataɓre hannde. Hadiisewol bo haa Arba'una hadis, الحديث 21. Hadiisewol 21ɓol. Hadiisewol lamba 21 haa hadiiseeji 40 malla 42 o winndi. Ɓe wi lamba ɗereeji 27 sike. Naam. وعن أبي عمرو, ko jaɓa haa Abu Amru, Abi Amrin. وقيل, wi'aama Abi Amrata, wi'aama innde maako soomoore on. To en nani baaba, baaba wayne ɗo ka pat ɗum soomoore na innde kam. O Abu fulan, Abu fulan, ko Abubakar ɗo. Ɗum watti ɗum ismu man nonnon tan, amma asli kam ɗum soomoore on, Abubakar man ɗo soomoore on, baaba wayne. Innde maako mawɗen Abdullahi na? Naam. To وقيل, wi'aama sike, Abi Amra, Sufyan ibn Abdillahi, nda innde maako kam. Sufyanu ibnu Abdillahi, As-Sagafi, Sagafinkeejo, o lencitaama haa leƴƴol on As-Sagafiyu, leƴƴol maako ɓe winda Banu Saqif en ɗo. Haa Arab en ɓe ɗonno mari kuuje man. Goɗɗo hooreejo maamiraawoojo maɓɓe, ɗo innde muuɗum ɓe lencititta banni, famille man pat warta banni. Ɓe ta yaati nana Al-Amriyu, Banu Amru on, Amru danyi ɓikkoyji man. Ya warta kay ɓikkoyji maako, taaniraaɓe, jaaniraaɓe, famille lutti gal les maako haa dirti ɗo kam pat, warta Al-Amriyu, Al-Amriyu. Al-Asadiyu ɗo, innde maako kanko hooreejo kam Asad. Asad na innde jagaawo, amma ɓe ɗon inndiro ɗum non zaman ɓooyma. To As-Sulaimi, ko kuujeeji man ɗi ɗuuɗɗum, Al-Juhani, ko nanndi be maaji ɗi ɗuuɗɗi kadi. O innde hooreejo man, baabaajo, na ɗum asngol ba je numata, asngol leƴƴol je leƴƴol non. O innde maamaajo nder maamiraaɓe, kanko ɗo to o waɗi ɓikkoy, sakkonta bana ɓikkoy worɓe, haa worɓe ɗum wonata. O danyi ɓikkoy worɓe ɗuuɗɓe, ɓe ɗon mari bo daraja. Sey ɓikkoy maako worɓe go, ɗum bani fulan, bani fulan. Ɓikkoy worɓe man go bo to ɗo wurti ɓe tilimɓe, kamɓe bo ɓe danya be zuriyaaji maɓɓe. To, amma ɓe lencititta haa maɓɓe kamɓe, ɓe lencita haa maamaajo go kadi. Haa maamaajo go kadi. Kamɓe derke'en man ɗo, ɓe danyi ɓikkoyji, ɓikkoy maɓɓe be maɓɓe fuu wooɗa haa mo dowjo go kadi. Irin man banni man As-Sagafi man ɗo. Radiyallahu anhu, Allah yerdo mo, qala, o wi'ata, qultu, mbiimi, ya Rasulallahi, ya Nulaaɗo Allah. Kanko man non be hoore maako o wi, ya Rasulallah, ya Nulaaɗo Allah, qul li fil islami qawlan la as'alu anhu ahadan ghayraka. Nda ƴamol o wari o ƴami Annabiijo alayhi salatu wassalam. O wi, qul li, wi'am, fil islam, haa diina Islam. Ko laarani neediiji diina Islam, goɗɗo ɓaditorto Jawmiraawo subhanahu wa ta'ala, bana wi'go kuuɗe Islam. Sahaba en ɓe ɗon mari himmaaji banni. Ɓe ɗuuɗɓe ɓe wara ɓe ƴama Annabiijo alayhi salatu wassalam, a tawa goɗɗo ɗon mari jawdi muuɗum haa hokka sadaka. O wi'a Annabiijo alayhi salatu wassalam, ngal wakkere jawdi ɗo kam sadaka je toy ɓuri margo daraja haa o waɗa. To banni ɓe ngoni, innde huunde fuu, ayyul a'mal afdal, ɓe ƴamata Annabiijo alayhi salatu wassalam. Ayyul a'mali afdal, kuuɗe ɗo ɗeyeeje ɓuri, ayyud du'a'i asma'u, du'ayeeje ɗe ɗeyeeje ɓurata naneego, ko nanndi be muuɗum. To oo ɗo bo wari o yecci Annabiijo alayhi salatu wassalam, yi'go fada'ilil a'mal ɗo ɗuuɗi, juule, suume kana farilla, dow farilla bo nawafilji ɗo wara. Hakkunde farilla be nafilaaje man ɗo, toy mi nangata ken mi daɗo be maajum? Ɗo ƴamol maako. Qul li, yeccam, fil islam, haa kuuɗeeji diina Islam ɗo, qawlan, konngol, a wi'a mi huutinira ngol, amma la as'alu anhu, mi ƴamataa ngol, mi ƴamtataako ngol ahadan, goɗɗo fuu, gayraka, ko lutti maaɗa. To ni a wi yam ɗo, mi meetataa mi wi'a goɗɗo ƴam ɓesdanam konngol gonngol kam. A yecca mi huunde woore tan mi joga. Mi meeɗataa mi ƴama goɗɗo feere bo, yeccam gootel tan. Qala, annabiijo alayhi salatu wassalam wi: "Qul amantu billahi summa staqim." Annabiijo alayhi salatu wassalam utiya bi jawami'il kalim. O hokkaama moɓɓidiɗɗum kalimaaji. Annabiijo ndaa ko nasihani mo, wi mo yo, qul, wi, amantu billahi, mi nuɗɗini Allah. Ɗo kana tawhidi, o silmi. Fondation on woni amantu billahi ɗo. To ni amantu billahi ɗo walaa, suumaye nafataa, juulde nafataa, zakka nafataa, ko ko foti nafa sam. Sey al imanu billahi kam qaddamnata on. Ɓaawo man goɗɗo juulan, suuman, waɗan daŋraŋge Islam ɗo, waɗan giɗaaɗe huunde, sunnaaji goɗɗi, ɓaawo bo to waɗi farillaaji. Annabiijo wi mo, "Qul amantu billahi," wi mi nuɗɗini Allah. Ɗo man ɗo wona haa nder ɓernde maaɗa. To ni a nani amantu billahi, mi nuɗɗini Allah ɗo, ko ɗum saawi tur. Annabiijo wi mo, "Summa staqim." Foti a ɓooca dow al imanu billahi ɗo. To ni a nuɗɗini Allah kam, na tefan min kam ko Allah man yiɗiri be am kam. Ɗume haaje Allah be am min ɗo? Meere non kam Allah waɗata kam. Waɗan na? An ɓii Aadamaajo ɗo ni, to a hooti darto a saare ma boɗɗum. Kala ko a walaa haaje pat voirie. Kala ko a walaa haaje pat voirie. To a yi a ɗon jogi ɗum, sigene yam kam, mi ɗon mari haaje man. Haaje am ɗon be man, won ko ɗum naftatammi walla won ko mi warta e maajum. E amma gal wakkere Jawmiraawo subhanahu wa ta'ala, nafa nafa kam en nafataa mo ko ɗume wallahi. Walaa ko nafroten, walaa ko en nafrata Allah sam ko seeɗa. Ko seeɗa, kaza bo en nafri Allah be maajum, huunde man walaa. Walaa ko en foti en torroro mo bo ko seeɗa. Yimɓe fuu, wal iyazu billah, warta ɓe heeferɓe, ɓe yedduɓe Allah bana Fir'auna, torrataa laamu Allah ko seeɗa. Yimɓe fuu ɓe ndewa Allah no ɓe rewi, ɓe teddintaa Allah ko seɗɗa. Non Jawmiraawo jalla jalaluhu o wa'i. Daga o tagay tagle maako, ɗon laami laamu maako, ɗon ɓooci dilla. Waɗi zamanuuru ɓii Aadamaajo ɗo tagaaka, malaa'ika tagaaka, asama be lesdi tagaaka, walaa hooseere, walaa asama, walaa lesdi, walaa yiite, walaa aljanna, kuungel fuu existataa ko lutti Jawmiraawo. Laamu Allah ɗon dogga 5 sur 5. Hoko ngakki haa laamu maako? Goɗɗo non kam, haa lesdi ɗo, no lesdi man ndi mari daraja kuuje fuu, a feere ma président, ko an be yimɓe saare ma tan. Cakkiti fuu accan lesdi man, a wi'a ndikkana ma, a yaha warta suka goɗɗo, ko a yaha viɗiɗa be yimɓe bo. A président ke an feere ma, amma lesdi man walaa mo woni nder maare. Bankeeji bo pat feere ma. Ɗume haaje ma be man fidalo man? Ko a yi'ata yimɓe mari haaje ɗon pat dalila concurrence dey. Mi yiɗi mi soora, mi tufa, mi joma, mi yiɗi mi ɓurda, ko nandi be muuɗum ɓurata ɗon tan. To warti feere maako, ndaa ɗum sargi ɗo ni haaje wara famɗita fahinta. Jawmiraawo subhanahu wa ta'ala o walaa haaje kanko ka wallinde. Goɗɗo ka feere maako ka o laamata, o vivata, o nanata belɗum, o yewan masin, o wemban. Feere maako o saklan masin. Aljanna no weliri ɗo, nde Jawmiraawo subhanahu wa ta'ala tagi annabi Adama, jo'ini nder saare aljanna, o walaa debbo, walaa ɓinngel, walaa ko ɗume, na o welnay. O ɗon taara, o welnay sam. Jawmiraawo subhanahu wa ta'ala sey nde wallini mo haa beccal maako tagi Hawwa. O ummi, ba o ɗaani ni, o fini, o tawi debboojo haa ɗakki maako. Daga wakkati man ɓe fuɗɗi soyɓindirgo. O welnay mo sam, o nanay belɗum saare aljanna sam. Ngam ɓii Aadamaajo feere maako ɗo o yewan. En paami na? To annabiijo alayhi salatu wassalam yecci o ɗo, wi'i, "Amantu billahi, mi nuɗɗini Allah, summa staqim," hooti a ɓooca kadi. Haala ɓoocaare. La ilaha illallah ɗo won ko tefrete. Daga to a wi'i mi julɗo, mi nuɗɗini Allah, ɓe wi'ete to Allah wi'i ma a waɗa kaza be kaza be kaza a nasta aljanna. Allah wi'i to a waɗi kaza be kaza be kaza bo o yangititte a yahan yiite. Luwaaji man pat ɗon jooɗi. Summa staqim ɗo, ɓoocugo dow kuujeji go ɗi fuu maaji. A fuɗɗa be julde, a ɓooca haa julde maaɗa. Selleere man totton, kala ko a anndi leeɓani wondi be julde pat, a ɓooca haa dow maaji. Banni haa suumay. To a ɗon suuma suumayere ma, a suuma suumayere ɓoosiinde, suumayere nde nanta ma ganyaaɗi fuu ma walaa sakko ta karamɗi. Na karamɗi suumay ɗon, nder maaji nyo'ugo, goɗɗo ɗon suumi fewa, goɗɗo ɗon suumi nyo'a, ɗo karamɗi suumay. Na ganyaaɗi sam. En paami na? Karamɗi suumay ɗon, har ni a waɗa amma wonnata suumay, yewa yewa kam yewata suumay, amma yibbina mbarjaari suumay bo pat. Ɗo a ɓoocay haa suumayere ma. To a ɗon suumi, a accay ko Allah yiɗa haa maajum. Huunde nde Allah yiɗa ka goɗɗo accan ɗum. Nder maajum ni mi wi men nyoyre be fewre ɗo. To goɗɗo ɗon suumi, ɗon nyo'a, ɗon fewa, suumayere maako walaa hayata ko seɗɗa. Wa in kana o suumi man bo. E banni haa julde bo, ɓoocugo haa julde man ɗo, ko woni istiqama man ɗo. Istiqama ɗo woodi ɓe ɗon mbi'a ɗo, wato darugo haa ɗatal ɓoocingal deydey nde waɗi tawi ma pat tawa ma ɗon dow ɓoocaare. A ɗon yerdi be ibada ma deydey no woni, a ɗon yerdi be Jawma subhanahu wa ta'ala, a ɗon huutinira deydey ko Allah andini ma. A ɗon woni dow laawol laaɓngol ni, nde waade wari fuu hoosa ma dow maagol nonnon. Ɗo woni istiqama. En paami sike. Annabiijo alayhi salatu wassalam nasiyani sahaaboojo ɗo, o wi ɗum, "Amantu billahi summa staqim." Bi maana moodiɓɓe woɓɓe ɗon wi'a kalimawol amantu billahi ma nder ɓernde, summa staqim bo terɗe tokka kadi. Ɗo fuu ɗum tafsiru. Amantu billahi ɗo jotta ka ɓernde jaɓi tawhid, aqida. Summa staqim bo a ɓooca dow kuuje je limtino na ɗum kuuɗe terɗe na. Darngal Islam ɗo na joyi no na. Hunde ɗo ɓe shahadatayni ɗo, ɗon woni amantu billahi. Summa staqim bo, ɓaawo man nayi luttuɗe ɗo. As-salatu, was-siyamu, waz-zakatu, wa hajju baytillahi. Haa ton ɓoocaare man woni, istaqim ɗo. Wato ɗum kalimawol jumla peetel ni ɗo taari Islam pat. Nasti ɗo ɗo. Amantu billahi summa staqim ɗo, nangi Islam ka pat. Naam. Nden bo yo hadisi on man ngol ɗon holla en arran ko shari'a tefni men kam al-imanu billahi. Ɓaawo man ko ɗume lora wara. Iman billahi ɗo to wala ni kuuje luttuɗum wala haa fere kasam. Naam. E iman man bo moodiɓɓe ɗon mbi'a ɗon hesɗita kam, sey ɗon hesɗitina. Kanjum waɗi haa attahiyatu ma, ashhadu an la ilaha illallah. Haa o seytinago ma, a tawan ɗum. Haa darnago ma, a tawan ɗum. Ɓii Aadamaajo ɗo hesɗitina imanaaku maako. Kala takrar ji watta, wakkatire woore ɗo ni, o hesɗitinan imanaaku maako nde noy. Ɗo pat Jawmiraawo be enɗam muuɗum waɗani en heɓa en maaya en nuɗɗinɓe Allah. To o sakkini haala man haa sera to, sey masalan daga nduuɓu haa nduuɓu, kalimol iman ɗo a wi'ata, to a hakkilay cakantere man ɗo kam a yejjitan ko woni iman ɗo. Amma chaque fois ni, la ilaha illallah ɗo goɗɗo seedata ko ɗon silmito, ɗon lortino, o ɗon hesɗitina islamaaku maako. Ɓaawo man istiqama bo hakkundeji wato limtaɗe ɗo kadi. Naam. Alhadisu thani wal ishiruna, hadisewol 22ɓol. Irin nde hadise misali man ɗo, kanje man Imam Nawawi ɗo wi'a yo hadisewol o waɗana ma gootol, amma ɗo mari ahkamji feere feere. Dow maagol a tawa taduru shara'il Islam, shari'aji Islam ɗo ɗaɗa dow maagol nonnon. Kuujeji jur woni haa amantu billahi summa staqim ɗo. Kuujeji man ɗi fuu maaji. Daga accugo gedde kala ko a andi waasu, jotta ko himɓe janga tufa haala istiqama ɗo tan mara haaje. Ko wakkati men joyi en juulata ɗo pat heɓa en ɓooca dow diina Allah on. Wala huunde feere. To goɗɗo juulataako nde joyi par jour ɗo o woytan. O woytan yeebaare, o nafsu maako ɗumanan. Hadisewol gootol, amma ngol ɗon mari place manga masitinta haa diina Islam. Wato kala hadisewol pat en ɗon mari haaje huutinirgo ngol babe ɗuɗɗe. Babe ɗuɗɗe, hadisewol nda gootol a janga, babal maagol ɗon haa babunji ɗuɗɗi masitinta. Irin nde maaje corok o wi o sukti o watta haa deftere Arba'una Nawawi man ɗo. Allah fowni mo wonde haa ko saali o limtan men moodiɓɓe waɗi 13, je o wi ko min mi andi, ɓe mbindi Arba'una hadis. Ɓe waɗi ɓe 13. Je winduɓe Arba'una hadis ɗo, je o wi je o andi, woɓɓe bo ɗon ɓe o limtayi ɗon. Amma kanko Allah fowni mo, o sukti hadiseji man ɓeya to man ɗo, defte man ɗe fuu maaje, sey o faɗɗi, o wurtini deftere woore he'unde, nde fuu he'ani ɓeya to ɗe fuu maaje. Ngam ɓeya to kam goɗɗo feere windi haa ko laarani jihaadu tan, goɗɗo feere haala fitindaare tan, goɗɗo feere haala usulu tawhid nder usulu diini ɗo tan, goɗɗo feere haala ko laarani khutbaaji. Ko moy be ko sukti windata haa maajum. Kanko bo o hoosa haa ɗo seɗɗa, o hoosa haa ɗo seɗɗa, o hoosa haa ɗo seɗɗa. To a sukti hadisa 40 man ɗo, sey a tawa yo sankiti inde haa huunde pat, o wari o wolwi dow ton. Kayum darjiɗini deftere man. Imam Nawawi rahimahullahu ta'ala, Imam Nawawi, kanko windi Riyadus Salihina. O defte ɗuɗɗe o windi sa. O sharhi Sahihu Muslim ɗo pat. Naam. Hay fuɗɗa Arba'una hadis man mi tammi mi wolwi ala ngeendam maako ay. Ko te'ugo o te'ay, Allah suuɗe. O te'ay, ko te'ugo o te'ay. Haa babal feere min janngi, haa ngeendam maako, haa ragare ngeendam maako. Ɓe ƴami mo, "Ya imam, ko waɗi a te'ay? Ya imam, ko waɗi a te'ay?" O nani jawaabu maako na? O wi, "Wallahi, to mi anndino mi te'an, mi woyti on." O ɗon sukli be winndugo defte, wallahi o wi o woyti teegal. Goɗɗo ɓaŋan ɗo o woyti haala man, wallahi ɗo woni jawaabu maako. O wi ma to mi anndino mi te'an hay, o woyti sam, o ɗon sukli be wallifugo defte. Haala teegal ɗo haa ton o wi'ata yo to ni mi anndino wallahi mi te'an. Nden o jaabi a jawaabu man. O yejjiti ɓaŋgal man ɗo. Winndugo defte ɗon sukli mo. Lattan, irin da ɓeɗo ɗo ɗum kooseeje Allah suure. Irin da baaba woni banni kam, yaake feere ɗum wona banni man, yaake feere bo feere wonataako ay. Moodiɓɓe tilim man ɗon waɗa banni man, ɓikkoy man ɗon. Amma Allah hokkay ɗum banni man. Naam, o wi to ni mi anndino mi te'an ay, o yejjiti. Wakkati man o siftori, ase ɓaŋgal ɗo fuu be place no. O yejjiti na huunde feere. Anndal ɗo sukli mo. Anndal ɗo sukli mo. Ɓaawo man kadi a nanan boliiɗe maako haa babe feere, waato yiigo takalifji huunde ɗo man ɗo suklan mo, haɗa mo janngirde maako deydey no mara haaje. En anndi alaman to ɓe wi ma sefere walaa ɗo ni. Naam, ngani ma ɓurna kuuje man pat a woyti. Naam? Ta ɗum hulna mon? To kay ta hultore kam. Ta hultere, hultora, hultora ka ta hultere. To a ɓaŋi ɗo na keɓe man ɓesdan warugo ay. Ɓaada tan yo huunde man no woni kam. To a ɓaŋay kam a marata hakkilo fuu normal kam. Je ɓe wi'ata ma jotta, to ɓe wi ma sefene a waɗi ni ɗo na bana wiigo yo, a ɗo hefta ko a huwata be dala on hay. Jotta to a heɓi booro 10, to hakkila jotta a yaha soora jompaare walla ni, ngam ko waɗi a sefnata. Sefnoowo bo noy? Noy kam maaroori ɗo ɗo lutti, kusel waɗat ɗo, hakkilo ma cir. Amma naane a ɗon mari complet 10, a wi'a a yaha soora feere, ɓe laara ma tuɓa ɗo be kese kese non non. Wala ko a numata ko ɗume. Allah foondu en. Sarti kuujeeji man pat haa Allah ɗum woni. To a ɓaŋi debbo ɗo, deydey ko debbo man nyaamata yara ɗo Allah waddan e gal maaɗa. To a ɗon heɓa booro booro, tammi hokkugo ma booro ɗiɗi ɗiɗi ɗo kam fakat gal wakkere Jawmiraawo. Ngam ko debbo ɗo nyaamata ɗo na an nyamnata mo, Allah on nyamnata mo daga wakkati ɓooyma o ɗon haa baaba maako ɗo, gal baaba maako daga man tokkata. Nde warti gal ma bo virement. Jawmiraawo an nattata hokkugo ngam a heɓa je deydey ko a nyaamata an be je maako. Naane ma charge man haa maako woni kanko Jawmiraawo jalla jalaaluhu. Ko yannata men bone ɗo en hokkititta ɗum Allah. Enen man en efti, en ɗon laara kay problème ɗuuɗi. Ɗo kam ɗo on yarnata men bone man. Amma to a hokkiti ɗum Jawmiraawo, a ɗon nuɗɗini, a ɗon waɗa sababuuji ma, a tawa ɗum hoytan. Allah foondu en. الحديث الثاني والعشرون, hadisewol 22ɓol. عن أبي عبد الله, ko jaɓa Abu Abdullah Jabir ibn Abdullah al-Ansari. Jabir ɓii Abdullah radiyallahu anhu, al-Ansari, Ansarinkeejo kadi radiyallahu anhu, Allah yerdu Jabir ɓii Abdullah. To أن رجلا سأل رسول الله صلى الله عليه وسلم. O wi'ata anndu goɗɗo ƴami Nulaaɗo Allah. فقال, o wi, أرأيت إذا صليت المكتوبة وصمت رمضان وأحللت الحلال وحرمت الحرام ولم أزد على ذلك شيئا أأدخل الجنة؟ قال نعم. Ɓe ɗo ɓe ɗon mari himmaaji towɗi masin ɗi. O wari o ƴami Annabiijo alayhi salatu wassalam, o wi أن رجلا, anndu goɗɗo, سأل رسول الله صلى الله عليه وسلم. O ƴami Nulaaɗo Allah sallallahu alayhi wa sallam, فقال, ndaa ko o ƴami, ndaa ƴamol maako man. O wi Annabiijo, أرأيت, yeccam le ya Rasulallah, أرأيت, yeccam le, anndinam le. En paami na? O wi, إذا صليت, to ni mi juuli, المكتوبات, farliɗinaaɗe. Wakkati am joy ɗo, mi juuli haa ɗe juulete, mi juuli no ɗe juuldete, mi juuli be wakkati ɗe juulete. Haa juulurde, be wakkati man, be deydey sifa no Annabiijo man juuliri. Ɗum ƴami anndal. En paami sike. To ni mi juuli wakkati farillaaji man ɗe ɗo, وصمت رمضان, mi suumi lewru suumay bo. En paami na? Wakkati maako joy ɗo o wi yo o ɓesdata farilla nafila, ko lutti wakkati joy ɗo. Al-maktubat ɗo. Nafila ka o waɗday ko shafay be witir o juulta kanko. To ni o waɗi banni, noy on su'al maako? Ramadan bo to o luuti lewru suumay man, o meetata suumugo feere sam. Ko ɗume o suumata ngam to lutti Ramadan. Nden o wi, "Wa ahlaltul halala." Mi dartini halal. Bi maana min ɗo mi yiɗa sey halal. Mi ɗon yaqqini halal ɗo daga to Allah, to mi huutiniri halal mi heɓa mbarjaari, to mi yehi haram mi heɓan zunuba. Mi yerdi ko Allah waɗi woni waɗi ɗum halal ɗo ɗum halal, nden bo accu non halal tan mi huutinirta. To na halal mi nyaamata, to na halal mi ɓornata, to na halal mi wala haaje man. Ɗo woni dartingo halal, haa ɗo en ngibbata enen kam seɗɗa. A ngibban seɗɗa, juulugo wakkati joyi, goɗɗo wi'a, "Alhamdulillah, Ramadan o ɗon suuma." To, haa dartingo halal ɗo, a tawa kam muskila ɗon haa to. Goɗɗo ni wi'a sey halal. A andi men jotta ɗo, enen jotta ɗo na, enen ma en laara mo compliqué masin. Na banni affaire na yahataako goɗɗum be maako. Ngam haa korompa mo nono pat o yiɗa. Haa mi waɗana men misal. A hoosa motoyel ma nger ɗum jotta a ɗon dilla ko bana bokley ɗo ni. Haade ma sey a yotti contrôle. Dalila ko permis a wala, to assurance ma a waati to noy, o wi'a o nangan moto ɗo, o yara fourrière. Naam? Sey noy a yaha waɗa assurance ma, a yaha hoosa moto ma. To amman ɗo ka pat ɗum hunde gomnati, kanka ɗon gomna darni mo. Noy koyɗum haa ma? Kay, mi tammi waɗugo kam, amma sey to mi lorti, sey to mi sukliti, mi waɗan, mi faami. Amma wakkati man ɗo, haa o darnane moto ɗo kana problème, na o sawi mana. Ndikka ne noy? Hokkugo mo 500 a sala. Ɗo wona warti rishwa. To o wi ma kay o yiɗa. Na? O wi'a sam o yiɗa. No a laardata mo? A wi'a mo accu complication ɗo. Na banni ne? Alhaali bo kuugal maako o huwata. Na ko woni haa shari'a je luwa man ɗo, na a hokka mo 500, na a hokka mo dala na noy. Noy ɗume on waɗi o hoosa moto ma man ɗo o yara fourrière? A yaha waɗa assurance je waati ɗo. To permis a wala, a yaha waɗa permis. Na? A wara a hoosa moto ma. Amma noy da juuti, yedde man ko a ustas. Ndikkana ma ko a hoosa 500 ɓurante. Na ko ɓura 500 ma. To sali ni a wi'a mo wonɗo ko on compliqué masin. To kuujeeji man ɗi ɗuuɗɗi. Kuujeeji man ɗi ɗuuɗɗi kadi, Allah yaafu en hallutu en tan. O wi mi dartini halal, bi maana min ka sey halal tan mi huutinirta. Wa harramtul harama, mi harmini haram. Hunde nde Allah harmini ɗo, mi ɗo andi, mi tabitini fakat hunde nde haram ɗum, nden bo mi huutinirtaako ɗum min kam. Haram ka no famɗi pat mi yiɗa. Naam, wa harramtul harama. Wa lam azid ala zalika shay'an, mi ɓesdayi dow bolwaɗum ɗo ko seeɗa. Nda su'al, a adkhulul jannata, yeli ka mi nastan aljanna na? Be soyde waɗugo fada'ilil a'mali am boɗɗi. To mi heetinori haa kuujeeji limtaaɗi ɗo, e amma mi dartini halal, mi harmini haram, mi nastan aljanna na? Qala, annabiijo wi mo, na'am, a nastan aljanna. Annabiijo wi mo, o nastan aljanna. To laarle hadiisewol ngol man ɗo fuu no ngol wa'i. Manga haala ngal wakkere dartingo halal be harmingo haram ɗo, to goɗɗo hoosi daɗay na? Na dari ko a linyata mo pat ibada maako, julde be suumaygo, kayum bo o juuli, o suumi deydey ko Allah umri mo, o nakkisay haa ton bo ko seeɗa. Nden haram kam sam o yiɗa, sam o yiɗa. No haram man tokkiri pat, no gasre maako halal ɓuran milliard haram. Naam. Annabiijo on o ƴami, mi nastan aljanna na? Annabiijo wi mo, na'am, a nastan aljanna. Rawahu Muslimun, Imam Muslim filli hadiise on man. To. Alhadisu thalithu wal ishiruna, hadiisewol 23ɓol. An Abi Malikin, ko jaɓa haa Abu Malik Al-Haris ibn Asim Al-Ash'ari, ko jaɓa haa Abu Malik somoore maako, innde maako mawnde Al-Haris, Haris ɗo woni innde maako. Ibni Asim, ɓii Asim, Al-Ash'ari kadi. Ash'arinkeejo, Ash'arinke'en man ɗo ɗum yimɓe Yaman on. To, no waɗi? Hadiisol ngol na malla ngol man? Na? Haa ngol man na? To. To. To, wala haa ɗo. Wa maana harramtul harama. Na. O wi wa maana ko woni harramtul harama ɗo, ijtanabtuhu, mi lunciti ɗum. Mi Mi dayti haram ka fuu kay, mi wolwi ɗum be hunduko non non ɗo. Mi dayti haram ka pat, mi lunciti ɗum, mi dayti ɗum sam. Wa maana ko woni ahlaltul halala ɗo, mi dattini halal ɗo, fa'altuhu, mi huuwi halal man, mu'taqidan, mi kaɓɓiiɗo nder ɓernde am, hillahu, dagaaki maajum. Mi ɗo waɗa halal ɗo, nder ɓernde am mi ɗo haɓɓi Allah on dattinani yam ɗum man ɗo, mi ɗo waɗa ɗum kadi. Naam. Wa an abi, al-hadisu salisu wal ishiruna, ko jaɓa hadisol 23ɓol, an Abi Malik, ko jaɓa Abu Malik al-Haris ibn Asim al-Ash'ari radiyallahu anhu. Mi ɗon no wi'a men Ash'arinke'en ɗo, ɗum yimɓe haa lesdi Yaman on. Ɗum Abu Musa al-Ash'ari en ɗo, ɗum kamɓe on, banndiraaɓe maɓɓe, Ash'arinko'en. Kanko man ɗo fuu, o ɗo man ɗo, Ash'ar man ɗo, na ɗum hoore le'ol jo maamiraawo jo maɓɓe. Haa nder siyarji be nanta ma tarih, jannga o ɗo man ɗo, ɓe ɗon mbi'a o danyiraaɗo be gaasa haa ɓanndu muuɗum, mina sha'ar, Ash'ar, marɗo gaasa. O wurti o keccel o be gaasa haa ɓanndu maako. On man ɗo ɓe wi'i mo Ash'ar, bayo marɗo gaasa haa ɓanndu muuɗum. Kanko man ɗo wari danyi ɓikkoyji, ɓikkoyji be taaniraaɓe, warti al-Ash'ariyu. En paami na? Kala banndiraaɓe maako kam pat lencitiraama haa maako. Amma na ɗum innde maako kam. Dalila marugo mina sha'ar, na nandi ash-sha'ru gaasa na. O danyaama o keccel ɗo be ɓanndu maako ɗo gaasa, gaasa ba huunde ladde ni. Amma gaasa man ni. Na ɗo na ɓii Adama ɗo yi'a gaasa ɗuuɗa haa ɓanndu ɗo na. O keccel o wari be gaasa ɗuuɗka seɗɗa haa ɓanndu muuɗum. Banni moodiɓɓe siira wi'i ɗum kadi. Naam. Kanko man on nde o mawni, o danyi, waɗi zurriyaaji, zurriya maako man ɗo jooɗi deydey lesdi Yaman man, o danyi ɓikkoyji be taaniraaɓe, ɓe ɗon lencita ɓikkoyji man dow maako, kanko Ash'arinkeejo man kadi. Naam. Qala, o wi'ata, qala Rasulullahi sallallahu alayhi wa sallama, Nulaaɗo Allah sallallahu alayhi wa sallama wi'i, "At-tuhuru shatrul iman, walhamdulillahi tamla'ul mizan, wa subhanallahi walhamdulillahi tamla'ani, aw tamla'u ma bayna as-samai wal ardi, was-salatu nurun, was-sadaqatu burhanun, was-sabru diya'un, wal Qur'anu hujjatun laka aw alayka. Kullu nnasi yaghdu fa ba'i'un nafsahu fa mu'tiquha aw mubiquha." Ɗo fuu nder hadiseeji taduru madaral Islam, pat ɗo tara inda dow maaji. Kangol hadisewol ngol ɗo. Annabiijo alayhi salatu wassalam wi'ata, "At-tuhuru shatrul iman." O wi'ata, "At-tuhur, senweere, shatrul iman, reeta imanaaku." Senweere ɗon mari tafsiruuji feere-feere, iman ɗon mari tafsiru feere-feere. Senweere ɗon nde ɓii Aadamaajo fiitinta, nanga, tam, ɗo pat innde man at-tuhur. Ɗum ɗahaara je en anndi ɗo ni. Ɗaharatul habasi be ɗaharatul hadasi go, ɗum ɗahur man ɗo. Habas ma, ittugo coɓe haa ɓanndu no sike sey lorta al'aada bo fahin. Na banni? Habas ɗo, ittugo coɓe haa limse, haa ɓanndu be haa nokkuure. Ɗo ɗum ɗahaara. Hadas bo, nangarɗam ma fisti a nangita. Ngiiwam, nangarɗam, tamamuye. Asli kam ngiiwam be nangarɗam, tamamuye badal maaji ɗi pat na ɗi ɗiɗi fuu. Tamamuye wara remplace ɗi. Ɗo gooto nder at-tahur, ɗum tafsiru senweere man ɗo. Ko a taskititta fodde a wara a wi'a Allahu Akbar. At-tahur feere bo, senaago nder nafsu ɓii Aadamaajo. Imam Abdurrahman al-Akhdari man ɗo fodde ko o waddana men haala, sey babun fi tahara ɗo, o wolwi wa yajibu alayhi, awwalu ma yajibu ala al-mukallafi tashihu imanihi, summa ma'rifatu ma yuslihu bihi farda aynihi. Ka o soggi, o soggi, wa yahrumu alayhi al-kadhibu wal ghiba. Na o limti kuujeeji ɗo na? Ɗo senaago nafsu on. Haa ton ɗo a tawata nangarɗam, a tawata fiitingo, a tawata ko ɗume. Nafsu ma sena, wona a wala ngayaandi. Fodde ko a sena ɓanndu ma je a juulata ɓanndu. Nafsu ma sena a wala mawnitaare. Nafsu ma sena a fewataako. Nafsu ma sena a zambataako. Nafsu ma sena haa kuuje limtaaɗe ɗe en janngi fodde ko yotta babu fi taharati ɗo. Senweere mo senaago nafsu muuɗum. Arandeejum man ni, haa o wi, "Awwalu ma yajibu alal mukallafi tashihu imanihi" ɗo sike, ɗum silmugo kam tawo. Daŋraŋge iman ɗo pat, al imanu billahi wa malaikatihi, na banni na? Ɗo goɗɗo silmi janngi daŋraŋge imanji ɗo ɗi fuu maaji. Nden bo haa gikkuuji maako bo, o accan kuuje tonwinooji ɓernde ɗo. Ɗo bo ɗum senweere man. Senweere senaago ɓernde, ɓe ɗon mbi'a, moodi ɓe ɗon mbi'a, at-taharatul batiniya wa taharatul zahiriya. Batiniya ma je senata ɓernde ɗo. Zahiriya bo senugo terɗe be limse be nokkuure go. Ɗo je nanta ma zahiriya deydey ko wangi. Ɗo tafsiru at-tuhur. Tafsiru iman bo haɗɗo moodiɓɓe ɗon mbi'a nuɗɗingo Allah man ɗum maana iman. To a hoosi be nanta ma e kalimawol je wi senaago ɓernde go. En faami na? Senaago ɓernde maaɗa a silma, bi maana a sena kuujeji nder ɓernde maaɗa ɗo. Gonngol bo, al imanu man ɗo wi'iraama ɗum julde bo. Maana maajum ɗum julde. To a hoosi at-tahuru haa to, ɗum senweere je en anndi a senat nangarɗam kuuje limtaaɗe ɗo, bi maana reeta haa diina ma. Fodde a wara a juula ɗo, senweere ɗo hoosan reeta huunde fuu. En faami ko ɗum na? Senweere ɗo hoosan reeta innde huunde fuu, julde bo hoosa reeta. A jannga senweere reeta, julde bo reeta. En faami goɗɗum na? Jawmiraawo wi'a nder Qur'an, "Wa ma kana Allahu liyudi'a imanakum." Imanakum bi maana salatakum. Annabiijo alayhi salatu wassalam wakkati waɗi perol o hooti Madina ɗo, o juuli, o ɗo tiiti Baytal Maqdisi, riwaya wari bakinta lebbi 16, riwaya wari lebbi 17. Un an et demi, o ɗo tiita Baytul Maqdisi, waato o juula. Maayɓe maɓɓe wakkati man pat to maayi ɓe iran ɗo tiiti Baytal Maqdisi man. Julde maɓɓe tonton ɓe tiiti ɓe juuli, ɓe tiitay Kaaba. Ɓaawo man ɓe ɗon juula, Jawmiraawo wi, "Fa walli wajhaka shatral masjidil haram." Jotta ka tiitu juulurde hormanteendu. Hatton bo ɗo ɓilla sahaabo'en. Jotta ka lebbi 16, 18 min ɗo tiiti ni ɗo kam, no haala juule man kadi? En faami na? Jotta to goɗɗo acci qibla muuɗum, tiiti qibla feere kam, nafsu muuɗum de'itan na? Na nafsu de'ititta. Noy haala juule maɓɓe je lebbi 10 e gelɗe ɗo? Jawmiraawo wi yeebataa ɗe kanje man bo, warjan ɓe. Na kanko on umri tan naane man fu ɓe tiita haa to man na? Wa ma kana Allahu liyudi'a imanakum man ɗo, malla imanahum, juule maɓɓe, na ɗum imanaku maɓɓe. Juule maɓɓe je ɓe juulino lebbi 10 e gelɗe ɗo, Jawmiraawo wi yeebataako, warjay ɓe dow maajum. Ta ɓe numa dow man, ta ɓe ɓilla hoore maɓɓe. En faami goɗɗum na? To ni. Walhamdulillahi, kalimawol alhamdulillahi ɗo, tamla'u ɗon hebbina almizana, waato ni jonɗe ɗon hebbina mizan. Wi'go kalimawol alhamdulillahi, kalimawol man ɗo hebbinan mizan. Ɓii Aadamaajo en anndi ɓe etan kuuɗe muuɗum yannde darngal. To irin na kalimawol alhamdulillahi man, to kalimaaje man ɗe ɗuuɗi, waato mizan heewiran be man. En paami na? Ngam man haani yaake feere to goɗɗo jooɗi neeɓi seɗɗa fuu, o yetta Allah man banni, o wi'a alhamdulillah, Allah wi'a subhanallah, Allahu akbar, la ilaha illallah, kalimaaje man ɗo ɗuɗɗina haa boliiɗe maako. Wa subhanallahi walhamdulillahi. Kalimawol subhanallahi be alhamdulillahi ɗo tamla'ani, kebbinooje ɗiɗi. Woore fuu hebbinan. Tamla'ani, kebbinooje ɗiɗi, ma bayna samai wal ardi, ko woni hakkunde asama be lesdi. Aw malla ma o wiiri, tamla'u ma bayna samai wal ardi. Imma tamla'ani, kebbinooje ɗiɗi, malla ma kalimawol subhanallahi walhamdulillahi man ɗo hawta tamla'u ma bayna samai wal ardi. Hebbina ko woni hakkunde asama be lesdi. Moodiɓɓe ɗon mbi'a pat ɗum maana maajum gootel. Tan haɗɗo kam, kalimawol subhanallahi walhamdulillahi ɗiɗi man ɗo hawta, wona tamla'u ma bayna samai wal ardi. Ɗe ɗiɗi fuu, hatto bo tamla'ani, ɗo hebbinan, ɗo hebbinan, ɗo ko sendiri ha tafsiru man, tamla'ani, kebbinooje ɗiɗi, ma bayna samai wal ardi, ko woni hakkunde asama be lesdi fuu. Amma en yi'ata mbarjaari man. To a wi subhanallahi wa bihamdihi, to ni ɓe hollete, heewan hakkunde asama be lesdi ɗo. Na goɗɗo yi'ata go. Nden bo imanaakuuji man ɗi tampi. Ɗi tampi masin. Na ndaa no en ngiɗi ɗi ceede na. Jotta to a wi subhanallahi wa bihamdihi fuu aɗa mari 5 francs ni. Ta en dayna sam. Taw yahan ɗum wona 5 francs. 5 francs. Subhanallahi wa bihamdihi. Na kayum tan mi yan kam. Sakko tamano to warti bakinta 100 francs, noy haa dilli yeeso kam? Na? Yaasi mata wurtana. To a wi mara 10, a ɗon mari dala 10 de. To a wi mara 100, a ɗon mari 500, ɗari. Na? To a timmini reedu tasbirewol ɗo ni, a ɗon mari 500. To a timmini bana maajum 10 ni, a ɗon mari booro jowi. Moy laarata, moy haa yaasi? Galayel dey. Laarina, to en wi en évaluer ɗo, a tawa wato wallahi haa ɗum semta min ma. A nuɗɗinay mbarjaari ɗo ɗon na? En ɗon nuɗɗini bo. Faafa. Ɓurna fuu na ɗo. Laaru dey, ko 5 francs en wi galayel, galayel tan, a wi'a subhanallahi wa bihamdihi 5 francs. To a timmini marra 100 ɗo, a ɗon mari 500. To a hakkilay kam, fajira a timminan 10, kikiɗe bo a timminan 10. Booro jowi matin, booro jowi soir. Na himɓe riski na? Nde himɓe yiɗi cash, himɓe yiɗi jawɗum to. Non himɓe yiɗi, himɓe yiɗi jawɗum je cash kam a ɗon laara la la la. Ɓe mbi'a finugo be nayi, tappugo be fuutugo na. La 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 ɗo kanjum himɓe ɓuri yiɗugo. Alhaali bo to en yotti haa laahira, wallahi en tefan lorneego heɓa en wara en ɗuɗɗina kalimaaje ɗo saare duniya. Allah. Ɗo man ɗo de a tawa goɗɗo ko weeti wi'ay fajira, wi'ay kikiɗe. Ngam ko waɗi o laarata mbarjaari man. Ɗo moodiɓɓe ɗon fela men be man, ɓe ɗon mbi'a ɗo tampugo imanaaku watta ɗum. A nuɗɗinay on. Je ɗo to a confirmi fakat fakat ka na a waɗan na? Je to nde a waɗata ɗo hollini imanaaku man ɗon tampi on, a yerday goɗɗum on. A yerday goɗɗum. Allahul musta'an. Allah yaafo en. O wi, "Was-salatu nurun," julde bo annoora. Was-salatu nurun, julde ɗum annoora. Was-sadaqatu burhanun, julde ɗum annoora ɗo, ba wi'ugo julde ɗo ɗon giida goɗɗo, ɗon holla ma ɗo boɗɗum, ɗo wooɗay ko nanndi be muuɗum. Wato julde wallan goɗɗo haa huunde jur, yaynanan goɗɗo haa ngeendam muuɗum, yaynanan ɗum haa haɓrire muuɗum, yaynanan ɗum haa alaahira muuɗum. Julde ɗum annoora. Was-salatu nurun, julde ɗum annoora. Was-sadaqatu bo burhanun, sadaka bo ɗum hujja. Moodiɓɓe mbi ko waɗi o wi sadaka burhanun hujja ɗo, ba wi'ugo hujja be iman on. Hujja, to a yi goɗɗo ɗon hokka sadaka sike, na ngam ɓe mana mo, na ɗume, o be imanaaku on. Moodiɓɓe ɗon mbi'a hokkuɗo ko laarata, nda o ɗon laara dala maako 20. O tamma ko o yi'ay, sina o be iman o watta ɗum. O ɗon nuɗɗini o heɓan ɗum haa alaahira. Ngam nda o ɗon yi'a sunko maako 20 kam, nda nde o ɗon laara nde. To o hokki mo mbarjaari ɗo o yi'ata. Sina o be iman, o hokkataako sunko maako 20 ɗo. To o yerday o yahan o tawa ɗo o hokkata. O hokkata. Ngam man waɗi a tawa yo to goɗɗo be halal maako, to o ɗon nuɗɗini alaahira, o nuɗɗinan waɗugo sadaka masitinta. Ngam o ɗon anndi ɗo woni geɗal maako. A heɓi booro 10. Haa nder booro 10 man ɗo Allah foondi ma boorowol kam a laari ɗum a itti a hokki goɗɗo. Ngam Allah, na ngam o waɗe, na ngam ɗume, a yiiwi mo tampere, ko nanndi be muuɗum, o wallitoro kanko bo. Ɗo woni geɗal ma. Jeenay ɗo kam, a ɗo acca nde haa saare duniya ɗo ɗon ɗon. Imma a timminay ɗum to a maayi ɓe rone, imma to a timmini ɗum bo a waɗa haajeeji ma, ɓorna limse be man, a nyaama a yaara ɗum haa kabine ɓurata banni. Boorowol goo kam ɗo kam je a ɓeddanni alaahira. Wa ma tuqaddimu li anfusikum min khairin tajiduhu indallahi huwa khairan wa a'zama ajran. O wi kadi, was-sadaqatu burhanun, was-sabru, munyal bo, diya'un, jayngol, munyal bo jayngol. O munyal bo ɗon walla goɗɗo, wato ɗum jayngol kadi man fuu gootel be nanta man nuru. Amma won ko sendirta nur be nanta ma diya. Ɗo jayngol, ɗo bo ɗum annoora. O diya ɗo, ɗo ɗum jayngol. En paami sike. Jotta to a laari ampoule ɗo banni, ɗum jayngol tan a hokkititta ɗum feere feere be annoora. Annoora ɗo, goɗɗo a yi'an mo ko yaake feere o ɓaleejo, o won annoora a laardata mo. Na banni na? To a yii mo, won annoora a laardata mo, ɗo irina ɓe mbiyata annoora, alaama wato kuujeeji boɗɗi on woni annoora ɗo. Na. Wal Qur'anu hujjatun laka aw alayka. Qur'an bo hujja maaɗa malla hujja dow maaɗa. Hujjatun laka ma an ka a ɓooci. Allah wi ma kaza kaza mbaɗa haa nder Qur'an ɗo, a yerdi a ɗon waɗa. Allah wi ma kaza kaza bo o yiɗa ɗalu, a acci. To hujjatun laka. Hujjatun laka, moodiɓɓe ɗon mbi'a ɗum avocat défenseur maaɗa. Qur'an seedataako be maaɗa haa yeeso Joomiraawo yimɓe darngal. O wi'a, "Ya Rabbi, mana'tuhu an-nawma bil layli." Mi haɗi mo ɗaanugo jemma. O ɗon jannga mi, o ɗon jannga ɗi, o ɗon huutinira ɗi, ɗo hujjatun laka. Qur'an ɗo kuuje ɗiɗi, huutinirgo be janngugo. To en accini, muskila waɗi. Gootel nder maajum ɗo fuu, to en accini, muskila waɗi. To en huutinirta ɗum kaltol, to en janngataako ɗum kaltol. En janngan, en huutiniran Qur'an. Naam, Allah kenan. Huutinirgo umrooji Jawmiraawo be daytaago kaɗaaɗi Allah. Ɗo huutinirgo Qur'an kam. Ɗume? Qur'an ɗo ɗum lettre, risalatu rabbik. Ɗum lettre ji jawma. To a nani al-risala ɗo ɗum lettre, message on. En paami boɗɗum na? Jotta ɗo be téléphone masalan, mi wi ma, mi windani ma message. Noy? A tefata andu ko a jangay français man sam. A laari mi wi ma mi won message mi windani ma téléphone ma. Malla woni wayne wi yam mi yerɓani ma message. Mi tammi to a waawata jangugo a hokkan ko ɓingel sey mi janganan na ɓingel ko message ko o ɗo wi haa boliiɗe maako. Ngam anndi o windata ma meere non non kam. Won ko o yeccete a yiɗi a nana ɗum. Non Jawmiraawo subhanahu wa ta'ala ɗo gooto nder meeɗen fuu Qur'an ɗo ɗum risalatu rabbika alayka malla laka. Ɗum lettre jawma windani ma on. Gooto fuu faaman no Qur'an ɗo ɗum message jawmam yerɓani yam. Lettre maako won ko o mari haaje be am. Mi waɗa kaza, mi acca kaza, ɗon haa nder lettre man. En paami boɗɗum na? Moodiɓɓe ɗo tafsirina men Qur'an ɗo, ɗo bana catalogue. Qur'an ɗo, ɗo bana catalogue. To a soori moota ɗo, malla ko congélateur, kuujeji ɗo, ɗi fuu maaji ɗi ɗon mara catalogue. Ɗereeji je wonata nder ton ɗo, nda babal nastingo essence, nda babal, jotta ba moota ɗo, ɗon mari babal ndiyam, ɗon mari babal essence, ɗon mari babal huile fuu sige. Barakallahu fiik. Catalogue ɗo hollete babal ɗo ma babal essence, babal ɗo bo babal ndiyam, babal ɗo bo babal huile go. Jotta kam noy a anndi to a jangay lettre catalogue ɗo na? Wala mo e sappini ma bo, to a hakkilay babal essence ɗo a lowata ndiyam. A annda na? Ko lekki fuu ɗon mari ɗum. Kayum bo noy no a hoosirta dose man. To jotta ka enen kam no woni be soyne jangirde kam, duufugo non non tan. Nda catalogue ɗo ɗum Qur'an on. Yeccete huunde fuu nda haa a waɗata, huunde fuu nda haa a waɗata, huunde fuu nda no a waɗata huunde man. Catalogue je a anndi ɗo, catalogue diina. En paami boɗɗum? To a jangay nde kam, fakat, bo non daga a hisataako. A yiɗi non an non haa waɗa. Allahumma tema sey to a ɗo ƴama go, a ɗo jooɗa ɗo ka fuu na a jangi ma jotta, a ɗo jooɗa babal nokkuure jangirde ba ɗo ka na a jangi. Annabiijo man ɗo fuu na, ba wala deftere ɓe maɓɓititta ma zaman maɓɓe, o jooɗa o ɗo yecca ɓe, ɓe ɗon maanda. Nanugo aayaaji Allah, hadiiseeji annabiijo alayhi salatu wassalam, ɗo na ɗum jangirde timmidinde kayre kam. Catalogue ɗo hollan men kaza ma nda no a watta, kaza ma nda no a watta. To a jangi ɗo, a waɗa huunde man pat bila bononda. Amma ni to a jangay catalogue man, kala ko a waɗi pat ɗum bononda on. To o wi wal Qur'anu hujjatun laka, hujja maaɗa, aw alayka, malla ma hujja dow maaɗa. Kullun nasi, kala yimɓe fuu, yaghdu, ɗo dawa, fa ba'i'un nafsahu, o sorra nafsu maako, fa mu'tiquha, o rimɗina ngu, aw mubiquha, malla ma o halka ngu. O halka nafsu man ngu ɗo. O wi to weeti ɗo, yimɓe pat ɗon dawa sorra nafsu muɗum'en. Ba wiigo noy, kala mo weeti pat, nafsu am ɗo coggu on, haa mi sippa nafsu am ɗo. Imma mi rimɗina ngu haa yiite, malla bo mi halka ngu, caka ɗiɗi man. To weeti ni, caka ɗiɗi, imma mi yaari nafsu am ɗo aljanna, imma mi yaari ngu yiite. Ɗo no yiɗi wiigo men. Fa mu'tiquha ma, o huuwi kuugal ngal rimɗinta nafsu man ɗo. O juuli subaha haa jama'aare. Ibadaji deydey ko Allah umri mo, o ɗon waɗa masalan. Ɗo o rimɗini nafsu maako, moodiɓɓe ɗon mbi'a arande ko goɗɗo rimɗinta nafsu maako ni juulugo maako subaha haa wakkati man. Goɗɗo feere bo, fa mubiquha, o halka nafsu man ngu ɗo. Be ɗume? Be waɗugo ko Allah harmini. To a yi goɗɗo waɗi ko Allah harmini, o ɗo halka nafsu maako. To a yi goɗɗo ɗo waɗa umrooji Allah, o ɗo rimɗina nafsu maako. Ɗo on woni fa mu'tiquha aw mubiquha. Kala gooto fuu non. Rawahu Muslimun, Imam Muslim filli hadiise on man. Al hadisu rabi'u wal ishiruna, ngol junnol kam ma en dilla en laara. Al hadisu rabi'u wal ishiruna, hadisol 24ɓol, an Abi Zarrin, ko jaɓa Abu Zarri al-Ghifari, Giffarinkeejo, ɗum fuu ɗum nder lencitoore go. Radiyallahu anhu, Allah yerdo Abu Zarri, anin Nabi sallallahu alayhi wa sallama, ko jaɓi Annabiijo sallallahu alayhi wa sallama, fima yarwihi an rabbihi azza wa jalla, har ɗum ko Annabiijo man filli ɗum daga to jawmiiko mawɗo tedduɗo. Ɓe ɗon mbi'a hadisol man ɗo, hadisul qudsiyi, hadisul rabbaniyi, wa hadisul ilahiyi. Tati pat ɓe ɗon mbira ngol. Hadisol mo Rabbu, hadisol ummi daga to Rabbu, rabbaniyi ɗo, Allahu Rabbuna, kanko Jawmiraawo meeɗen ɗo wolwi hadisol rabbaniyi. Hadisol ilahi bo ummi daga to Ilahu, Hadisol qudsi go, hadisol qudsinkewol ngol Jawmiraawo subhanahu wa ta'ala wolwani annabiijo men sallallahu alayhi wa sallam. Moodiɓɓe ɗon mbi'a, hadisewol ngol kiita maagol gootol be Qur'anu, sey kuuje ɗi ɗon sendiri. Ɗum boliiɗe Allah on, Qur'an bo ɗum boliiɗe Allah, ɗo na boliiɗe annabiijo. Hadiseji annabiijo kadi kanko on tafsiranta men. Amma hadise qudsinkewol ɗo, annabiijo ko wi ka wala haa ɗo. Kiita maagol ka ɗum boliiɗe Allah, kalamullahi, amma ngol juldataake. Ngol juldataake. Hadisul qudsi ɗo, to a ɗo janga ngol, a heɓata mbarjaari janganɗo Qur'anu. Kala harfeere fuu, alhasana, wal hasanatu bi ashri amsaliha no go. A wi alif lam mim mbarjaari 30. To a ɗo janga hadisul qudsinkewol, a heɓata mbarjaari je banni ɗo. To irin ɗo ɗo kadi sendiri hadisul qudsinkewol be nan, amma ɗum boliiɗe Allah. Qur'an boliiɗe Allah, hadisul qudsi bo boliiɗe Allah. En paami sike. To, o wi, o juuti en, fima yarwihi an rabbihi azza wa jalla, ɗum ko fini ɗum daga to jawmiiko mawɗo tedduɗo, annahu qala, Jawmiraawo man o wi kadi, ya ibadi, ya jeyaaɓe am, inni harramtu zulma ala nafsi wa ja'altuhu baynakum muharraman fala tazalamu. O wi, ya jeyaaɓe am, mi harmini toonyande haa zaati am. Jawmiraawo toonyataako. Inna Allaha laysa bizallamin lil abid. Jawmiraawo toonyataako jeyaaɓe maako. O wi, wa ja'altuhu baynakum muharraman. Mi waɗi hakkunde mooɗon bo karamɗum. Bi maana karmina ɗum toonyugo, toonyaare wooɗay. Taa ɓii Aadamaajo toonya. En paami na? Hakkunde mooɗon ɗo, taa toonyotire. Ɓe ɗon mbi'a toonyaare ɗo, wad'u shay'i ala fi gayri mahallihi. Waɗugo huunde haa tana nokkuure man. Ɗo on woni toonyande. Na. O wi, fala tazalamu, taata toonyotirey, taata toonyotirey. O wi, ya ibadi, ya jeyaaɓe am, kullukum dallun illa man hadaytuhu fastahduni ahdikum. O wi, kala mooɗon on fuu mooɗon on majjuɓe, on eerɓe, illa man hadaytuhu, ko wona on mo kanditinmi ɗum, fastahduni, handitorey yam, bi maana tefre yam kanda, ahdikum, mi hando on. Onon ɗo on fuu mooɗon on majjuɓe. Walaa ko nandi sam. Walaa ko nandi. Kaza Allah yiɗi, kaza Allah yiɗa, on foftata. Sey to on jangi. Tefre yam kanda ɗo, bi maana tore yam mi handa on. Ihdina siratal mustaqim. Allah am handu min ɗatal ɓoociingal. Ɗo en ɗo tora mo on. E amma aybe men je en mari hatton bo, en tordataa mo no deydey ɗum tordete. En wi'ataa mo an nder nafsu men, en ɗo faama, en ɗo waɗa do'a ɗo. Kay, en ɗo faama ba ɗo jangugo aada tan non non tan. Na haa nder ɓernde men wurtata. Sina non parsuurde 17 dey, imma a wi'ata, imma liman ɗo ɗon wi'a ɗo je juulurde man fuu. Allah am, minin juulanɓe ɓe ɗo ɗo, min ɗon ngiɗi a hando min ɗatal ɓoociingal yaran amin aljanna. Ɗo haaje amin, kanjum woni ihdina siratal mustaqim ɗo. To non liman man woni nder ɓernde muuɗum, woni non woni nder ɓernde fallanke'en, gebdeeji meeɗen ɗo hoynan. Allah ɗo handan min man. Kanda man ɗo juutan, ɗuuɗan, ɓura non no. To Allah handi en. Na, o wi kadi ko moy onon, on fuu mooɗon on majjuɓe, tefre yam kanda mi handa on. Ya ibadi, ya jeyaaɓe am, kullukum, kala mooɗon fuu jaa'i'un, on weelaaɓe, illa man at'amtuhu, ko wona on mo nyamnumi ɗum. Fastat'imuni, tefre yam nyamdu na. E at'imkum, mi nyamna on. Ɗaɓɓitere yam nyamdu, mi nyamna on. Ɗo bo ni kadi. Ya ibadi, ya jeyaaɓe am, kullukum, kala mooɗon fuu aarin, on holɓe, on walaa limse. Illa man kasawtuhu, ko wona on mo koltanmi ɗum. Fastaksuni, tefre yam kolndam, koltal, bi maana aksukum, mi holtina on kadi. Tefre yam ko on ɓorna, mi ɓorna on. Haa ɗo bo moodiɓɓe ɗon mbi'a, ko a ɗon mari ceede ma, a nyaaman be maaje, a sefniran be maaje, a holtan be maaje, Allah kam jaynitiiɗo acci kuujeji ɗo ɗi fuu maaje, o ɓuri sembe ko a numata ɗo. Tefru mo kanko o nyamne, kanko o holtine man ɗo, tampin hoore ma, taa laaru hoore ma bana to a wot haa a he'i be maaje. En paami boɗɗum sige? Naam. Ya ibadi, ya jeyaaɓe am, innakum, no onon, tukhti'una billayli wan nahar, on ɗon mboofa jemma be naange, on ɗon ngaɗa gedde, on ɗon ngaɗa boofi non. Wa ana aghfiru zunuba jami'an, min bo mi yaafoowo zunubaaji ɗi fuu maaji. Fastaghfiruni, tefre yam yaafoye, aghfir lakum, mi yaafo on. Allahumma ighfir lana, Allahumma ighfir lana. Jawmiraawo wi haa ɗo bo, onon jeyaaɓe am ɓe ɗo ɗo, on woofooɓe jemma be naange, on ɗon ngetta. Min bo mi yaafoowo zunubaaji fuu maaji. To tefre yam yaafuye, mi yaafo on. Ya ibadi, ya jeyaaɓe am, innakum, no onon, lam tablughu, on kewtataako, durri, torruki yam, fatadurruni, sakkonta torron yam. On mbaawataa ko on torra mi sam, gal ton torrirta Jawmiraawo subhanahu wa ta'ala. Walaa, on mbaawataa ko torrugo yam sakkonta torron yam. Walan tablughu naf'i, on kewtataako nafugo yam bo, fatanfa'uni, sakkonta nafon yam. Nafuda, kadi ko on mari man ma jey maako. Non nafrata mo, on kewtataako nafugo yam sakkonta nafon yam. Ya ibadi, ya jeyaaɓe am, law anna awwalakum, wondo arande'en mooɗon, arane'en mooɗon, wa akhirakum, be ragare'en mooɗon, wa insakum, be ɓiɓɓe Aadama'en mooɗon, wa jinnakum, be ginnaaji'en mooɗon, kanu, ɓe lattake, ala atqa qalbi rajulin, dow ɓernde gorko ɓurande hulugo Allah, atqa qalbi rajulin. Moodi ɓe ɗo waɗana min misal ba ɓernde annabiijo men sallallahu alayhi wa sallam. Daga annabi Adama haa ragarreejo goɗɗo mo tammi danyeego haa fodde darngal dara ɗo, himɓe pat hawta ɓe wona ɓe hulooɓe Allah. Jawmiraawo wi ɗum man ɗo, ala atqa qalbi rajulin wahidin minkum. Dow ɓernde goɗɗo gooto nder mooɗon ɓuranɗo mon hulugo Allah, atqa qalbi rajulin ɗo, ɓernde goɗɗo gooto nder mooɗon ɓurande hulugo Allah. Ma zada zalika fi mulki shay'an. Ɗum man ɗo ɓesdataa haa laamu am ko seɗɗa. Mi ɓesdortaako be maajum ko seɗɗa min kam. Ya ibadi, ya jeyaaɓe am, law anna awwalakum, wondo arande'en mooɗon, wa akhirakum, be ragare'en mooɗon, wa insakum, be ginnaaji mooɗon, ɓiɓɓe Aadama'en mooɗon, wa jinnakum, be ginnaaji mooɗon, kanu, ɓe lattake, ala afjari qalbi rajulin, dow ɓernde goɗɗo ɓuranɗo faajiraaku geddal, minkum, wahidin minkum, nder mooɗon. Gooto nder mooɗon, en paami na, afjari ɗo ɓurɗo geddal ɓurgo ba Fir'auna en ɗo. Ɗo woni afjarun nas. On fuu on warta bana Fir'auna, Jawmiraawo wi ma naqasa zalika min mulki shay'an. Ustataa laamu am ko seɗɗa. On fuu mooɗon warta, wal iyazu billah, Allah reena en. Ya ibadi, ya jeyaaɓe am, law anna awwalakum, wondo arande'en mooɗon, wa akhirakum, be ragare'en mooɗon, wa insakum, be ɓiɓɓe Aadama'en mooɗon, wa jinnakum, e ginnaaji mooɗon, qamu fi sa'idin wahidin. Ɓe ndari haa ƴeendi ngoori, fa sa'aluni, ɓe tori yam, fa a'taytu kulla wahidin mas'alatahu. Mi hokki gooto nder mooɗon fuu tornde maako, ɓilla maako, mi ɓilliti ɗum. Jawmiraawo wi ma naqasa zalika mimma indi. Ɗum man ɗo ustataako ko woni hedi am, illa kama yanqusul mikhyatu, ko ina ɗum ko baatal ustata, iza udkhilal bahra, to nastinaama maayo. Wondo on fuu mooɗon on ƴami ɓillaaji mooɗon, mi ɓilliti on. Daga annabi Adama haa ragareejo duniya go, himɓe pat hawti, ɓiɓɓe Adama be ginnaaji fuu. An a wara a dara, ko haaje ma? Allah, mi yiɗi a hokka mi étage ni, milliardji ni, banqueji ni, ɗume ɗumeji ni, a limta ko a anndi be ko a anndaa pat a timmina to an ka sottoru. O bo wara fahin, an bo ko ngiɗɗa? Allah, mi yiɗi ba duniya ɗo ko milliard. Na nda haaje am na? Ba duniya ɗo hokka mi 100 milliard, Allah wi'a to. O ɗon yofti on. Bisimilla, an ka na a be na, toram haaje ma. On fuu mooɗon, Jawmiraawo wi o hokka men en fuu meeɗen, amma ustataako haa laamu maako, haa mardi maako ko seɗɗa. O ɗon mari. O ɗon mari. Ɗon hakkiilo non kam, fetta meere, fotay hefta mardi Allah subhanahu wa ta'ala haa woni. Fotay. Mi wi ma a numa, a numa a heftataako. Allah jalla jalaluhu, o ɗon mari saare aljanna. O hokkan jeyaaɓe maako saare aljanna. Allah nastun en aljanna. Nder saare aljanna je goɗɗo gooto non, saare ma feere ma nder aljanna. Lekki gooti Jawmiraawo subhanahu wa ta'ala taginki nder saare aljanna. Annabiijo alayhi salatu wassalam o wi puccu cacaatu dogga duuɓi 100 samna taƴata ko ɗowdi leggal man. Lekki gooti, hakke ki mawni, puccu cacaatu ɗon dogga pattam, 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 santan. Timminay ɗowdi leggal man. Lekki gooti non. Ɗo a wi'a a hefta mardi Allah ɗo haa woni. A foti a estima chiffre d'affaires man? Na a fotay, wane hakkiilo. Ɗo lekki gooti, nden kala nde a wi subhanallahi fu, o wi'a ɓe jubane lekki haa saare aljanna. Kala nde a wi la hawla wala quwwata illa billah, ɓe ɗisane leggal nder saare aljanna. Kala nde a wi ɗo fu, an ka wi'u nde 1000, o umra yende man ɗo ɓe tiggane leɗɗe 1000 nder saare aljanna, dimooje. Jalla jalaluhu. Goɗɗo fotay hefta mardi maako haa woni. Na? Heɓugo man saɗi. Koyɗum bo. Subhanallahi man saɗi na Allah suure. Alhamdulillah ɗo saɗi na. Wala, enen kam ko normalement kam tan nafsu man go tan wonday be. Amma koyɗum bo, saɗi man ɗo, Pat haala men ka gooti ka en yi'ata ɗum go, ɗo muskila man. Nde en yi'ata ɗo en laari ɗum tedduɗum, bonjum, ko nandi be muuɗum. Naam, en timmitina. Lornugo kam daga bakka sey asaweere warande, en lorna harfan wa ma'nan, en lora en nasta je goɗɗi kadi, inchallah. To, o wi a toye ngonɗen? O wi en fuu meeɗen ɓiɓɓe Aadama be ginnaaji fuu ƴama mo ƴamɗe ma, ko moye yecca Allah am, ndaa ko mi yiɗi, ndaa ko mi yiɗi, ndaa ko mi yiɗi. Kadi yo, sina a hefta kuuje man ɗo, a heftata, a fotay, Allah ɗo mardi maako kun fayakunu. En faami na? Ɗo woni mardi maako, capital maako kun fayakunu. To on timmini lisaafi mon ɗo, o wi'a kun fayakunu, huunde man sey exista sur place. O ɗon wi'a mon haaje mon ɗon fahinna. Ɓaawo bo haajeeji timmidi, na ɗum boutique sakko taw maɓɓita nokke go. Jotta je ma kana to ɗum boutique kana timman, na banni na? To a ɗon sarwarna nder ngaandi ma bana ɗum boutique goɗɗo be boutique muuɗum, ustan. Amma kanko mardi maako ɗo kun fayakunu. On fuu on ngecca haajeeji mooɗon to on timmini, walaa mo luttori haaje hakkunde ɓiɓɓe Aadama be ginnaaji. Jawmiraawo wi'a kun. Kuujeeji man waajibi sey ɗi noota fayakunu, ɗi latto nonnon. Wakkati man sey ɗi pat ɗi watta. Noy ɓiɓɓe Aadama, ko moye wi'a walaa mo luttiri haaje ko seɗɗa? Meemata ko mardi Allah jalla jalaluhu. To o wi ya ibadi, yaafe yam seni bo. Goɗɗo feere tan a julɗoojo on. Yande feere mi ɗon joddi be goɗɗo on ɗo yecca mi no waadi be maako. O ɗon no yeena kuujeeji, yeena ɗo, ɗum tan a julɗo on. O ɗon yara bone masin, o ɗon limta ɓillaajiiji maako. On bo wiyata mo kadi, ko a sinkata ɗo kam torule Allah. En paami na? O wi mo torule Allah. Sey o ɗo wiyata kayya, nde Allah timminta mon onon be haajeeji mooɗon ɗo, a humtanammi haajeeji am, haajeeji yimɓe ɗuuɗɓe masitinta ɗo, nde Allah timminta be ɓiɓɓe torata mo ɗo pat, haa o yeesita min yel ɗo wi'a o huɓantam haaje am min bo. Ɗo waɗi o torata Allah kadi, o ɗon laara c'est impossible yimɓe, wato o ɗon laara enen julɓe en ɗo tora Allah jur masin. Yowwa, yowwa, haala timmindira be julɓe ɗo, haa laara mo kanko ɗo, ndey watta banni ɗo. Nayi ko faami hakkilo maako ɗo, feere, ndey Allah timmindirtani be julɓe ɗo, goɗɗo Allah wi yam, o meeɗi waatugo be goɗɗo banni. O wi'an, amma na o yankiray mum je ɗon dey. O yankiray mum je ɗon jotta kam haala hokkugo mo ɗo. Ngam o ɗon laara jotta an ɗo par jour ɗo, a ɗo juula nde joyi ɗo, a wi'an Allah am kaza, hokkam kaza, hisnam kaza. Na banni na, torooɓe Allah ɗo ɗuuɗi o laarata. Allah yaafo en hande respect torugo. Ya ibadi, ya jeyaaɓe am, innama no yeccaago ma, ɗo ragare boliiɗe Jawmiraawo ɗo woni ya ibadi. Ɓe mbi a janga hadiseeji duniya ɗo pat. A tawata ko haa Allah wi ya ibadi, ya ibadi, bakinta ɗuuɗɗe, bakinta nde 10 ɗo woni jeyaaɓe am. Walaa hadisewol wari banni, ko gootol. Na nandi hadiseeji ka ɗuuɗi. Hadisewol gootol waray waddi ya ibadi, ya ibadi, ya ibadi nde 10. Yahu limtu a laarta. Allah on ɗon nodda en ya ibadi. To en mbeɗo taskara ɗo, ya ibadi gootol fuu ma ɗum darseere ɗo. To a nani ya ibadi ɗo, a nana ɗume on Jawma yiɗi be maaɗa. A faama ɗum, a maana ɗum, kadi a huuta, a joga ɗum au sérieux. Ngam Allah wi'ata ya ibadi, o wi'a haala meere kam. Waɗan na? Na? Jotta min be ma ɗon ɗon wi'a Abubakar. Mi wi'ay ma ko ɗume noy? No a ƴownata mi meere banni ɗo? To mi ɗon mi ƴowni ma, sey warta to mi ƴowni ma a nootata kam fuu. To goɗɗo wi ma noy a wi'a kayya accu mo, meere non o ƴownata mi. Noy Allah ƴownirta ma meere non? Nde 10 o ƴowna ma wona haala meere na? Waɗataako. Waɗata. An ma a ƴownata goɗɗo meere non non. Sakkonta ma Jawmiraawo wi'a ya ibadi wona meere? Wonataako meere wallahi, jalla jalaluhu. Inna be valeur ɗum daraja on. Innama no yeccaago mon, hiya a'malukum, ɗo ɗum kuuɗe mooɗon, uhsiha lakum, ɗe mi ɗo hetana on ɗe, bi maana goɗɗo to wari tawi alaahira ɗo ɗum kuuɗe maako. O wi, summa uwaffikum iyyaha, hooti mi hebbinana on ɗi. Kuuɗe mooɗon on, min kam mi hebbinana on ɗi tan. Faman wajada khayran, on tawɗo khayru, falyahmadillah, yo o yetta Allah. O wari laahira ɗo, kala ko o tawi haa laahira, nda njoɓdi maako ɗo, ko o huwino saare duniya on, Allah kam hokkititta mo. Innama hiya a'malukum, ɗum kuuɗe mooɗon on. Faman wajada khayran, on tawɗo khayru, falyahmadillah, yetta Allah. Wa man wajada ghayra zalika, on tawɗo ko luuti bolwaɗum ɗo, fala yalumanna illa nafsahu, taata o fela ko luuti hoore maako. Haa ɗo Jawmiraawo be enɗam maako o wi faman wajada sharran. O wi faman wajada ghayra zalik. O soomi ɗum non. O yiɗaa ko tampini jeyaaɗo maako sam. O yiɗaa jeyaaɗo maako bo huuwa sharru man ɗo. Allah yaafo. Allah anndu to. Rawahu Muslimun, Imam Muslim filli hadiisewol man. Lornugo kam asaweere waɗan nder hoosa minti ko 5. En lorna, ɓaawo man kam kuseti, kuseti. Ya salam. Allah yaafo. سبحانك اللهم وبحمدك، ونشهد أن لا إله إلا أنت، نستغفرك ونتوب إليك. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. اللهم ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم، وتب علينا إنك أنت التواب الرحيم. وصلى الله على سيدنا محمد النبي الأمي وعلى آله وصحبه وسلم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين.